Nyob zoo na, hnub no ces nraug twg los thau nplej lub sij hawm no, tab tom tsuav zaub na. No ces yog nqaij ntses ntheeb na. Nyob zoo mus Nyab Laj sub a. Ntes nrhiav cov thooj cov phaj na. Cov thooj tes cov phaj a. Thooj cov os ne. Cov os lub ko. Cov phaj kab pliv mam theej. Ntawm no ces yog cov nplej, cov nplej. No cov nplej tau 20 ntau hnab. Hnub no ces tus hlob nim no muaj nplej tshiab thiab na. Hlob yog tus no. Lub sij hawm no ces rau tau ob ntim mov thiab, ib ntim mov thiab ib ntim nqaij cawv si. Yog hu muaj nplej tshiab no. No yog txoj qub kev, txoj qub kev pauj cia yog ua tse. No nplej tshiab. Tus twg twb tau mas. Cov nyuam thiaj ua hu thiaj hu ncaj xwb. Ua saib, saib koj ua. Lub sij hawm no ces npaj siab hu ntag na. Thaij cas tsis thaij nyaj tsis ua cas pom. Thaij cov tsov peb tau saib. Yog no tib ntxoov mus tau ceb tshe hu txog pog, hu txog yawg caib, hu txog pog caib hlo, pog caib yaub sawv daws nyob los no, no ntim ze ntim cab ntim no ntim qab rau rau tau rau pem hub tsis txhua nej nyob los no txhua hub tsis txog los nyob los no txog. Ua tau ceb tshe nej sawv daws nyob los no, no tib ntxoov ua tau ceb tshe nej sawv daws nyob los no, no ntim ze ntim cab ntim no ntim qab rau rau tau rau pem hub tsis txhua nej sawv daws nyob los no txhua. Hub tsis txog los nyob los no txog nyob los no, pob fwj tsev pob fwj tub pob fwj qoos pob fwj loob pob fwj tib ntxoov li tsev mus nkaus leej 30 tus nyas ntshe li dem hub li txhua ua tau no tau ces nws yog noob nyob npwj yuav lawm ces no, ces no tib ntxoov ua tau ceb tshe tib ntxoov hu txog nej sawv daws nyob los no hu txog yawg txhiaj hu txog pog txhiaj pog txhiaj ob hu txog yawg vwj uas sawv daws nyob los no, no ntim ze ntim cab. Lub sij hawm no ces peb los noj na. Tseem tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws los peb noj mov na. Ces no ces twb pom sawv daws heev li na ho. Tsis ua cas li os. Yog li mas nej tsis txaus siab ces kuv tsis thaij, kuv tsis thaij nej, kuv thaij peb cov zaub mov. No kua txob xub lom, dab tsi muaj tag nrho. Noj haus kuv ib pas cawv ntej rau. Nej haus ntej rau kuv thaij, nej haus ib pas cawv puas qab. Tsis nqa pas tuaj, nqa pas tuaj. Nej haus ib pas kuv ntsia kuv mam li los haus lawv qab. Haus cuaj khob pib haus ib khob txuj viv. 10 khob nkaus. Ua yog hnyav cuag liab lawm. Qab tiag tiag, cawv tshiab, cawv tshiab qab kawg. No no no, no kuv saib. Thaij thaij ntev ntev no tab sis tsis muaj pas txawj. Nti nqhis tiag. Ces los li no xwb na, lub sij no ces kuv noj mov lawm, sib ntsib dua nawb.